Hujan deras pun tiba, dan aku berteduh di shelter sementara sambil mau membuat kopi. Aku nyalakan apinya dulu, dan aku siapkan gelas kopi dan katel untuk merebus air. Jadi seperti inilah suasananya di shelter bila terjadi hujan. Aku hanya membawa bekal biskuit, dan ini aku makan sambil ngopi dan menunggu hujannya reda.